Gajah biru panana kota jaya, gajah mati kota berkadi. Topeng ke topeng. Rasa sayang, saya sudah menjadi mendarah daging. Dari mana mau kemana mama jujur, kita bertemu panahnya kesempatan. Bulan mana tahun yang mana akhirnya kita bertemu bersama-sama. Ella ella ae, ella ella panana kae. Kita gentos lagunya A B U alus beres ubi udin udut ucing-ucingan. Oh, Berondong Majalaya. Di jalanan ke alun-alun. Rombongan panjenengan sadaya. Ada panggendang mobil sana ingin lemes wah. Enak ya. Hah? Enak ya. Enak yang nabu lah gua yang goyang gue pada mules. Tuh, makasih. Lewat. Loh, lewat. Iya. Makasih gue. Lah gua mah emang orang baik. Baik. Iya gua mah. Gua mah orangnya dermawan. Dermawan. Iya. Gua mah di rumah ya kalau ngitung duit nenek-nenek liwat gua kasih. Buset, ajar bener lo ya. Aki-aki liwat gua kasih. Buset, banyak duit bener lo. Di rumah. Ah, di rumah. Asal gua lagi ngitung duit ya, nenek-nenek liwat gua kasih. Iya ajar kasih duit. Aki-aki liwat gua kasih. Iya royal lu mah. Lah gua kasih, lu gua jagain. Kasih duit. Lah ngasih liwat. Buset. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya elah, ini belah sini mana-mana mangat lu awang begini. Marah mulu. Pesohan. Ya elah. Oke, wong malam ini kita durak-urak ya. Bah, dia kali main ke malam dia. Makanya gua nonton di leher saya bengkok lah jadinya. Miring mah ya. Lampu apa udah pada disediain itu. Ah. Ya elah, elah. Alhamdulillah ketemu lagi saya sama orang Gombang. Alhamdulillah Mang ya. Iya. Ah. Main rumah saudara. Iya saudara mulu. Iya. Bang gua emang mandor muat mama gua masih keluarga. Masih ada bau-bau ya? Keluarga. Masih keluarga. Iya, tadi kan gua nyampe, baru gua nyampe. Ah. Kata dia keluarga. Buset, iya namanya derape. Keluarga. Saudara. Saya diusir keluarga kan. Buset, lu mah keluarga yang diusir. Nah, gua baru nyampe kata dia keluarga. Gua mah kali teh iya di aku. Ah. Dia pantesan orang nawarin apa-apa keluarga. Lah disuruh pergi. Dioyok-oyok ya. Darah alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayah Dea, mamanya Dea. Ah, ah. Iya, baik banget ah. Iya. Cuma sama saudara perlu. Perlu mah? Perlu ya mah. Percaya. Buat ya. Ah, ah. Oh, percaya kagak lu. Apa? Makan dia, gua iloh iloh daging. Set daging ya? Iya. Gua kalau inget tetangga, kalau inget saudara motong kambing, gua inget nabu kemarin di sono. Gimana? Di Cibarusah kok. Cibarusah ya? Iya. Orang nanggep topeng ya. Iya. Topeng gua nyampe kan ceritanya habis Johor. Habis Johor. Iya, yang lain gua udah pada datang. Udah. Emang rumahnya dekat pekarangan, lega. Lega dia mah. Kata gue ini tai kambing banyak banget ini. Iya. Masalah ini tuan rumah ini motongnya kata gue berasa 4 biji sama kambing. 4 ekor mah ya? Iya. Gue baru nyampe ya. Iya. Masuk. Bang Ani. Iya. Iya bang. Oh, mau makan. Emang lapar banget saya. Iya. Kata gue ini ditutupin semua loh nasi. Nah kata gue ini nih, kambing mah nih orang tainya banyak. Tainya banyak. Iya. Pekarangan rumah. Pekarangan rumah. Nggak salah kata gue nih nggak 4 biji apa 3 biji main nih. Semur kali itu Iya, kambing. orang pada ditutupin orang kaya deh mah. Iya orang adaan. Pas gue angkat sama gue. Iya. Belah sini. Lah bihun ini. Buset di basono kali. Iya kata gue, ono kali belah sono daging mah. Iya di basono ya. Gue angkat yang tengah tutupnya. Lah acar. Acar. Iya. Gue balik lagi ke pekarangan. Balik lagi loh. Kata gue nih, teh kambingnya mau banyak. Kata gue. Banyak. Dagingnya mau di pojok kali. Pojok kali. Gue angkat lagi pojok. Lah kentang ini mah. Lah kentang. Iya. Gue kebangetan sewot yang belah sono orang gue angkat, gue nanya sama tetangga. Nanya. Pak, Pak. Pak, Pak. Tuan rumah ngomong-ngomong motong kambing berapa biji? Iya. Jadi mau orang motong kambing mah. Lah terus? Soalnya tainya banyak banget kalau gitu ya. Ya itu mah tadi kambing saya katanya mau sore mau saya kandangin biar dulu. Buset, kali itu yang hajat motong kambing. Lalu jadi bego negesin tai kambing. Lalunya. Ya tapi percaya ya kalau manur muat mah dia mah. Percaya bang. Muat, emang bener dia mah. Iya. Iya. Makanan apa tempat semua jamuannya cukup dah. Cukup. Wah, gila, gila. Boro-boro apa dia mau bawa barang royal-royalnya orang aja tadi mah apa dedek dibeli. Buset, apa dedek dibeli? Lah orang beli becek. Royal bener ya? Gak topeng di panggung, lu bakal lu kayak dulu topeng di tanah sama dedek. Emang tongan lu kagak ketik we gitu. Iya. Disawurkan. Ngomong-ngomong kita kamu doa dulu ah. Doain bang. Iya tuan rumah, Ayah Dea, Mama Dea, hajatnya biar sukses, Biar sukses. biar nggak ada halangan. Amin. Iya malam ini topeng, besok jaipongan. Besok oceng ya? Hah? Jaipongan oceng. Iya oceng. Gua biar jelek kayak gini gak alhamdulillah pak di jaipongan, apa bener di jaipongan mas saya tampil terus. Ngebajidor ya? Jadi tukang kipas biar. Orang-orang mau ngebajidor juga. Ngebajidor duitnya dari mana gua? Berarti bang jadi tukang kipas ngagul. Ya kalau orang yang ngagul deh siapa yang mau ngagulin? Iya, ya, ya. Orang gombang percaya kalau nonton topeng guyup. Guyup bang? Tumpah itu tuh buyang-buyang sama tempel koyo nonton lain. Mana? Itu orang hobi mah susah. Iya bener lah. Ribet. Lo kalau inget-inget hobi emang orang masing-masing. Kok hobiannya? Beda-beda. Ada yang nonton topeng. Iya. Ada yang nonton jaipongan. Ada yang nonton jaipongan. Iya. Kalau gue mau hobinya kan ngintip gue mah. Ngintip? Iya. Lah iya lo ngintip hobi. Gue inget tetangga gue pengantin baru. Pengantin baru? Iya. Pengantin baru ceritanya emang rumahnya dekat gua. Iya. Gua naik ke atas loteng. Naik ke atas loteng? Iya. Gua bolongin kecil, bolongin mau orang gede ini. Kecil ya? Kecil ada yang nyeplos kepala gua. Ah buset. Gede itu mah budak. Emang pengantin mah po ciriin kalau pengantin baru mah orang yang muda, yang tua kayak kolokan. Ini lo kolokan ah. Lu gua baru dengerin dia di atas. Bininya nih ngogoan banget ya. Apa yuk? Kita itu kaca kolong ngekon ya katanya. Apa sih itu? Kata kita ini mah bapak lu, bapak lu. Bapak lu, bapak lu. Besok kita masak goreng jengkol ya. Kita masak goreng jengkol ya. Pengantin baru dia mah. Pengantin baru. Apa yuk, apa yuk? Bapak yuk, bapak yuk. Itu kalau aja kolong ngekon. Buset, goreng jengkol. Kata lakinya, diizinin neng, diizinin. Buset. Ya apain sih? Dimicinin neng, dimicinin, ngeres lah. Lah itu pengantin baru sampai medok bener. Ya, gua memang ngintip di atas, gua dengerin deh, gua takut berisik tawon ya. Iya. Lah anu lakinya nanya. Malu-malu. Malu-malu. Kita kalau punya anak kita lelaki apa perempuan ya? Iya. Bininya nyautin. Nyautin. Ya, bapak lu bagaimana yang di atas deh katanya. Kata bininya. Aku di atas lotek mangap gitu. Lah itu dia yang bulan madu urusan anak gua. Buset. Gua pengen ngancam dari loteng. Maksudnya yang di atas ki bukan yang lu, bukan. Siapa? Tuhan yang Maha Kuasa. Ya kalau gitu gua kuasa dong. Eh buset. Lah kuasa ngintip gua doang. Iya. Kalau pikir-pikir gua saya sampai tua orang hidup. Lah emang apa? Nah, kalau hidup mah malu, udah bongkotan, udah kumisan lah. Kadang-kadang tawain orang di elek botah kok. Iya, emang kita mau ada tugas kan, Pak. Saya mau ngempanin anak boleh jago gak tuh? Boleh jago. Enggak, jangan salah, gue mau ngempanin anak boleh gila, dia udah jadi keluarga gila sakinah. Lah iya gila sakinah. Nah, yang bener kan kalau berantem bae mah orang aku loh, orang sakinah. Iya. Nah iya, makanya orang dulu mah kalau kawin gawannya kan beda. Lah iya beda. Panjang, Panjang, panjang sorong, panjang sorong, lemari, lemari, dipan. dipan. Gak ada artinya. Lah iya ada artinya. Ada. Set deh. Kalau dibawain ranjang masa depannya biar menunjang. Oh, kalau dibawain ranjang masa depannya biar menunjang. Iya. Nah, Panjang sorong masa depan menunjang, hidupnya saling mendorong. Lakinya orang usaha, bininya ngedorong. Buset lah iya. Bini orang usaha, laki yang dorong. Kalau sama-sama orang usaha, udah berdorong-dorong. Lah iya orang nyemplung ya banyak. Nggak jadi main dorong-dorongan. Kalau dibawain dipan duduk beradab matanya saling kedip-kedipan. Buset, cacingan kali. Nah ada artinya orang dulu mah. Ada artinya. Iya, kalau sekarang mau bawainnya pring di atas tidurnya miring ya rada ngerepit. Buset. Bener orang dulu kali rumah ini. Saya tunggu mau biar kayak gini ya. Pengalaman ya. Udah pengalaman gua mah. Lu berapa kali nikah lu? Saya torok hitung. Lah lu kurang gitu. Nah bini gua kan, lu percaya kagak? Mbak lu ciriin nyari bini mah paling enak orang Jawa. Apa sebab? Jinak. Lah lu jinak orang Jawa. Eh, bini gua orang Cirebon jinak banget. Lah lu mah. Asal gua tanya endo dalem, Set, asal ditanya sama lu endo. Tahu tidak dalam. Dalem, Buset lah. Endo, Heeh. dalem. Dalam. Lah kata gua bini gua keluar-keluar di dalam bae. Sekalinya keluar. Ya busuk kali. Gua ceritanya berantem di warteg gua sama bini gua. Berantem di warteg. Iya. Lah iya. Bercerainya di situ lagi gua mah. Di warteg. Gua gara-gara mau makan. Mau makan. Mas, saya mau makan lauknya apa aja? Ini jangan, ini sambal mas ya. Oh iya gitu. Iya kata gua lagi ini yang bini gua sambal doang. Sambal doang. Gua makan sambal sepiring. Lalu makan. Lalu gua, emang lauknya nggak ada lagi? Ada mas. Ah. Mana? Ini jangan, ini jangan, ini sambal. Iya. Kata gue ya, gue makan sambal lagi, sambal lagi. Gue nanya sama bini gue, Ah. Neng, neng, kok ini jangan? Iya kalau jangan sayur, lo gue pementret gitu, baik. Lu nya gak mau nanya dulu atuh. Orang ini jangan kali orang boleh. Gue kagak tahu jangan mah sayur. Sayur. Gue cerai gue sama bini gue tuh. Lantaran sambal. Lantaran sambal. Oh, jelek amat. Kawin lagi sama orang Sunda, Subang. Subang. Iya. Iya. Udah, emang dia mah kan orang Sunda. Sunda. Pulang manjak gua ngantuk. Ngantuk. Malu-malu. Malu-malu. Gua orang Betawi. Betawi. Bikinin kopi. Ah, ah. Kudung. Lah kopi di kudung. Buset. Gua bocah gua dicekok. Buset bukannya kudung. Apa? Kudung. Kudung apa? Kudung bentar. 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 Udah gitu kopi panas banget bini gua nanya mulu. Nanya. Ah, kopi amis. Iya. Lah kadang gua cium gelasnya. Lah orang neng. Buset. Balik lagi ngambil gula. Ngambil gula. Diaduk lagi, nanya lagi baik. Ah, ah. Ah, kopi amis. Ya, terus? Gua cium lagi. Orang kata orang. Ah, Dibawain gula lagi baik. Lah kopi segelas gula mau sekilo. Buset. Nanya mulu emang belum duit pagi amis, amis gitu. Salah ngertiin itu lu. Ngapa? Kalau amis mah kalau orang Betawinya itu amis itu manis. Oh, gua orang ngerti, gua mau berantem gue, gua mah daripada kena penyakit diabetes. Di lantaran gula tuh. Kawin lagi gua sama orang Cina. Lah iya orang Cina mau sama orang hitam. Set. Bego. Lah ngapa? Gua udah disebut hitam nah. Lah orang Cina dilihat-lihat tuh. Gua mah kulitnya doang hitam, mata mesipit, gua nggak ada keturunan. Turunan Cina. Gabi. Cina dari mana kayak gua? Kali teh Cina. Gua mau kawin sama orang Cina orang lama. Lah iya orang lama. Menikah ya udahan. Lah iya kah? Bini gua ngomong, Ah, Ah, ya lu siang-siang maling seng. Kalau malam? Hanya nyopet semen. Nikah suruh malingnya seng. Bini lu jebolan proyek kali itu. Kata gua, tor beres ini, kawin lagi gua sama orang Batak. Bener doyan kawin dia mah ini. Dah. Wah, gua mau bini ya seorang akur gua buang. Buset. Udah kayak sampah ya. Emang orang Batak mau uratnya urat keras kok. Maaf. Gua pulang manja kan bawa motor nih. Motor gua kan gede ya. Buset, ngecek. Ya kecil itu mah gede nih. Emek. Ya takut orang motor gede lu. Pixen, Pixen. Gede motor gua gede. Lu motor gede motor apa sih? Buset, lah legenda. Lah. Legenda gede dari mana? Lah gede belakangnya galong budek. Buset. Waduh, duh, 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 ya. Buset. Bini gua memang orang Batak. Orang Batak. Ngomong yang ngagetin. Ngagetin. Waduh, Waduh. si A sudah pulang motornya letakan ah. Buset. Kata gua diletakin ini motor. Lah gua jilatin knalpot sampai pada melepuh ya. Buset. Salah lu itu. Nggak memang. Salah ngertiin. Diletakin. Maksudnya diletakin itu bukan dijilatin. Diapain? Ditaruh. Yang punya anak atuh bader si Ucok. Buset si Ucok. Iya. Kalau orang Batak mah punya anak cowok namanya. Jangan ngomong-ngomong Ucok kamu ya. Ya, enggak memang. Ini mau Ucok anak saya. Beda ini mah ya. Ini mau Ucok biasa bapak gua. Lah, Bukan Jack, bukan. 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 Het deh. Iya lu mau. Kok Ucok ya? Bukan. Bukan. Anak gua yang di Medan namanya Ucok kalau lelaki. Kalau laki Ucok. Iya. Kalau cewek. Kalau cewek butut. Buset. Butet. Ah, iya butet. Ya, lu butut. Ya, lu nya nanya mulu nyebut butet gua jadi butut. Bini gua nanya, ah si Ucok yang mana? Si Ucok main di luar nih. Si Buset. Ucok suruh masuk makan sama tulang. Suruh makan sama tulang. Ya iyalah, anaknya panen tulang, berarti gua turunan anjing ya. Buset, lu mah gak bisa bahasa Medan lu ya. Ribut Medan mah. Tulang itu maksudnya paman. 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 Orang Medan muridnya keras, kalau ngomong lurus pada keluar ini kencang nih. Kencang. Bini gua kalau nyanyi, nahan dilin. Buset. Iya. Dulu pernah dagang, mau dagang gemplong di kita mah kan enak ya kalau ngider. Iya. Gemplong. Ya. Gemplong. Kalau orang Betawi. Bini gua mah orang Batak. Orang Batak. Ngomongnya keras. Keras. Ngidernya pagi-pagi. Gempelong. Gempelong. Buset, kata gua kayak kongkol ini. Lah gempelong, orang-orang gemplong gempelong. Orang Bang Batak ya nggak ada yang gempelong. Ya, orang Batak. Ya, gemplong mah gemplong. Ah, somperet oh. Buset. Iya. Sudah numpang kentut, kau mau bayar, cepirit. Jorok amat. Kalau dipikir-pikir, cuma ngelek orang nggak marah begini aja kok ya. Lah iya udah idang-idang. Iya. Ma dia memang gira rambut kalau gue jadi rada bego. Emang lu ngomong-ngomong ini siapa sih emang lu? Hah? Lu siapa sih? Kani Gonjales. Wah, Bang Kani. Wah, buset tuh apa cetok. Kelihatan segini gedenya, wah, kayak bocah hilang. Dari mana aja Bang jering-jering belek? Buset, lu bahasa apa sih itu? Jakarta. Dari mana aja bang, jarang-jarang balik, kamu pakai eyo reng-gereng gelek. Lah Jakarta pakai E. Biasa tinggal di Jakarta aye. Weh, Bang Kani udah lame. Lame. Tuh Bang Kani duduk di bangke. Lah bau. Duduk di bangku. Yang itu tuh. Ih Jakarta mau pakai bangku di bangke nih. Tinggal di cewek nenteng. Wih. Bang Kani nih. Iya. Penampilannya kuat rapi dah. Aku memang anak kota. Iya orang disangka orang kampung, Orang gedongan. orang hutan. Jangan cuma gitu. Nggak boleh ya Bang. Lalu iya kita banyak-banyak terima kasih sama orang Gombang. Makasih. Iya sini maaf alhamdulillah bang sawah ge lega. Lega di mari mah Bang. Lega. Emang gua mah kalau inget sawah gua cuman kesel sama kodok. Beli lu kesel sama kodok. Iya. Ngapa? Kemarin kan hujan gua jalan sawah. Jalan sawah. Gua liwat kata dia koek Buset. koek. Lah gua orang Belanda koek ini. Buset. Koek orang Jawa ya. Maksudnya itu koek. Oh bunyi lagi cetek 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 cetek. Oh, getek-getek. Ah, Oh, gua turun gede terus. Masih dah. Gede-gede, gede-gede. Ah, cetek-cetek ini mau gede-gede gede mana? Gede-gede mana toke mana toh? Orang mah receh siapa gitu tanya. Iya, jangan ngomong gue nyanyi ya. Saya yang bisa nyanyi apa lo? Jangan. Buset. Enak itu lagu dangdut itu. Enak dari mana orang jangan? Kau tanamkan. Itu ada putar lucu ya. Jangan. Set. Kau tanamkan. Lah orang kata jangan terus. Lah, Makanya gue lagi jangan. lah dangdut itu enak. Lah dari mana orang jangan? Jangan. Jangan. Eh buset. Nih, tebak lagu gua. Buset, gak ngajakin tebakan lagu lo. Dulu. Buset. Apa yo? Pesta panen. Ya gua orang lagu lu. Dulu. Pemuja cinta. Lah dulu. Iya pemuja cinta itu. Ih, kata dulu. Lalu lagu apa sih? Dulu belum ngapa-ngapain lah cetoknya. Saya belum nyanyi mur. Dulu pesta panen. Iya lupa belum ngopi. Makanya sering-sering beli kaset si Sidik. Buset. Kaset siapa? Si Sidik. Kaset ke CD. Gua mah apa ya, lagu-lagu Betawi tuh. Romong-romong ya. Iya, gampang romong lagu Benyamin. Benyamin. Buset, yang lagu apa? Atuh mangkanye gue kate juga apa jadi wanita.